استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف والحد يثمر ثمانية أمور الأول الحسد وهو أن يحملك الحد على أن تتمنى زوال النعمة عنه فتهتم بنعمة إن أصابها وتسر بمصيبة إن نزلت به وهذا من فعل المنافقين وسيأتي ذم إن شاء الله تعالى. الثاني أن يزيد على أضمار الحسد في الباطن ويشمت بما أصابه من البلاء. الثالث أن تحجره وتصارمه وتنقطع عنه وإن طالبك وأقبل عليك. الرابع وهو دونه أن تعرض عنه استصغارا له. الخامس أن تتكلم فيه بما لا يحل من جد وغيبة وإفشاء سر وهتك ستر وغيره. السادس أن تحفيه استهزاء به وسخرية منه. السابع إيذاؤه بالضرب ومن يؤلم بدنه. الثامن أن تمنعه حقه من قضاء دين أو صلة رحم أو رد مظلمة وكل ذلك حرام. Bermula marah yang tidak diperlihatkan, yang dinamakan marahnya itu menggelugur hanya di dalam hati, kadatawa dilampiaskan, yang istilah kita sekarang dendam, membukut marah. Kalaunya istilahnya dilanjurakan sudah selesai. Ada ini kadakawa melanjurakan, jadi membukut di dalam hati. Asal-asal marah adalah kebencian. Asal-asal kebencian adalah pandangan kepada kekurangan dan kesalahan orang. Maka barang siapa yang hobi dan suka melihat dan memandang kekurangan orang dan kesalahan orang, maka akan bisa jadi itu menimbulkan marah dan kebencian. Dan saat kebencian tadi menyarak, membukut di dalam hati dan penuh hati tadi dengan api marah, atau bahasa kitanya hati kita itu sudah keseluputan, maka dendam di hati itu sangat amat membahayakan. Oleh karena itu kita hendaklah jaga pandangan kita, karena dari pandangan tumbuhnya marah dan kebencian, dan dari marah dan kebencian tadi lalu lahir yang 8 yang tercela akan dijelaskan nanti. Jadi yang kita bujurakan adalah pandangan, penilaian. Maka dari karena itu itihi dan pandanglah akan kebaikan orang, walaupun kebaikan itu kecil dan sederhana, karena kita disuruh harus menyukai dengan memandang itu, memandang kebaikan itu. Apabila kita tebaraong
terpaksa juga memandang kekurangan orang. Belajarlah untuk mengerti, belajarlah untuk memahami kenapa orang itu jadi kayak itu. Bisa jadinya karena terpaksa, bisa jadi karena inya belum paham, bisa jadinya kadang mengerti apa-apa. Maka dengan cara punya pandangan seperti itu, pertama sukanya hanya memandang yang baik-baik dari awak orang atau taitihinan kada baik, belajar mengerti. Hati ini kada keseluruhan, hati ini damai, hati ini tenang, hati ini nyaman. Mungkin dalam rumah tangga seorang anak muda, kadang-kadang abahnya, mamanya melakukan hal-hal yang mungkin berpelampangan lawan ini. Maka pandanglah kebaikan orang tua, karena mereka pasti punya kebaikan-kebaikan buat diri kita. Sekecil apapun kebaikan itu, seandainya tetap pandangan kada baik lawan kuitan itu mempengaruhi pikiran kita, maka belajarlah mengerti, belajarlah memahami. Mungkin sidin mau di luar, akhirnya karena ini karena itu pelampiasnya di rumah. Mungkin sidin karena sayang lawan aku, jadi kayak ini sidin lawan aku. Belajar untuk mengerti. Arti mengerti, mencoba mengikihi hal yang positif dalam kejadian. Marahnya kuitan, muarnya kuitan, sangitnya kuitan, kikihi. Di situ pasti ada hal positif, hal yang baik-baik. Nah, memandang kepada hal yang positif dan hal yang baik-baik tadi, itulah jalur mengerti. Arti mengerti itu kawa mencoba mengikihi. Jadi mencoba mengikihi nya bilanya kada hakon mengikihi, kada kawa mengerti dah lawan orang. Nya kada hakon bedahulu, kada hakon tadi Pak. Orang ini bulat dipandangnya kada baik, orang ini bulat dipandangnya kada bagus. Sederhana namun jadi jawaban dan bikin hati tenang. Sederhana tapi jadi jawaban dan hati bikin tenang. Rasul berkata, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ini pengertiannya Rasulullah. Ya Allah, beri mereka petunjuk karena mereka kada tahu. Ngerti beliau? Jawaban orang yang jahat kepada beliau, orang yang menawaki beliau, orang yang memusuhi beliau hanya satu, inya kada tahu. Ada hal yang membuat inya jadi kayak ini, dan itu wajar. Kenapa? Inya kada tahu, inya kada paham, inya kada mengerti. Nah, setelah dapat jawaban, hati beliau pun tenang, hati beliau pun damai. Ini seandainya ke hidup kita kedekawama memandang kebaikan abah mama, paling kada kita mencoba bemamainya sidin sebenarnya positif, marahnya sidin positif. Nah, ini yang kita jaga, dan mudah-mudahan kita terus kayak itu. Mudah-mudahan lawan orang, lawan siapapun, pandanglah kebaikan-kebaikannya. Kalaupun datang juga sisi negatif orang dalam hidup kita, cobalah mengikihi akan hal-hal yang positif, yang baik yang ada di dalam itu kejadian. Hati ini paling kada kawa menjawab masalah, hati ini paling kada, bahasa kampungnya kada kasalukutan. Jadi kampung hati ini nyaman, tenang, damai, nya kada kasalukutan. Tapi mun sudah kasalukutan, ia yang lalu hidup kada tenang, jiwa kada tenang, karena kampung hati sudah kebakaran.
dan apinya masih menggulubur, kada mau pajah-pajah, malah benyarak karena mungkin nang meniup juga kasih ampihan, lalu benyarak terus. Nah jadi kadang nyamannya. Lalu istilah orang agama hidup kayak di neraka, ya memang karena keseluputan dari kadang nyamannya hidup begana di lingkungan api, begana dan berandam di lingkungan api. Kayak hendak nyaman hidup, kayak hendak tenang hidup. Nah jadi hendak tenang, hendak damai, coba bujurakan dulu pandangan satu orang yang kita lihat ini, pandang nang baik di awalnya. Sampai ketika orang meninggal dunia, kita dilajari untuk membiasakan memandang, saksikan bahwa mayit ini min ahlil khair. Bahasa itu mendidik kita membiasakan. Dan kita pun memandang orang ini khair punya alasan. Ini orang beriman, ini orang Islam, ini orang baik-baik keja. Mun manusia pasti ada kekurangan ngaran manusia, cuma kita disuruh membiasakan pandangan kepada al-khair, kebaikan. Seandainya mempengaruhi jua kejadian yang jahat yang menimpa ke diri kita, belajar mencari hal yang positifnya. Sandal dijuntan maling, mungkin aku yang kada bersyukur, mungkin aku artinya ditagur oleh Allah. Positif aja berpikir. Paling kada pandangan itu jawaban, dan paling kada pandangan itu bikin ketenangan. Kada keseluputan, kada kebakaran. Nah, jadi bab hikit ini insya Allah kada timbul. Bab dendam ini kada muncul. Dan mari kita mencoba mengisi waktu. Mungkin yang sudah umur 40 berapa bulan, berapa tahun lagi bakal pesawat ini berangkat. Ajrail nang tukang supir berangkat. Paling umur umpamanya 60, ya 40-20 tahun lagi. Coba kutiki, simpuni buat dalam tas. Jangan ada satupun yang tertinggal buat kita ke negeri akhirat. Bagaimana memutiki? Bagaimana? Pemulaan yang kita baiki pandangan hati. Dan dari hati yang baik, insya Allah keluar akan amal yang baik. Kutiki bagaimana? Sembahyang yang kada tegawi di zaman bahari diulangi, dikobok, dan waktunya terserah aja. Hendak seharian kamu kodok kada apa-apa. Apa nang bedulu, nang apa nang kawa digawe. Bebas, kada harus juhur kada. Biar izin bahasa yang subuh tu juhur, asar maghrib isya juhur, asal kagawi. Mungkin puasa nang bahari kita kada puasa diulangi, diputiki bahasa. Karena kalau ke Jakarta lalu berdasarkan cepat dan berdasarkan ada tertinggal baju tapi kawajan nukar di Jakarta, kawajan nukar di warung, tapi mun sudah tulak ke kubur tertinggal benda yang harusnya dibawa, kemana lagi memutiki, kemana lagi menukar. Putiki begamat kejam memutikinya. Cari waktu yang sederhana, baca Quran, cari waktu sembahyang qadaan, cari waktu puasa qadaan, dan lain-lain sebagainya. Namun langkah yang pertama yang harus kita jaga adalah kurangi akan pergaulan. Niatnya kita adalah orang paling rigat, mereka semua sudah baik-baik. Itu niat.
Karena tadi kita kadada kebencian lawan orang, kita kadada merendahkan orang. Kita hanya merendahkan diri kita sendiri. Seandainya boleh diumpamakan orang bertaan bajunya bersih, kita nang baju rigat. Jadi minta waktu bertatapas dulu, minta waktu bebersih dulu. Kenapa? Ya karena indah rigat di baju ini terpalit ke orang lain, tergatuk ke orang lain. Lalu mengurus diri, menyimpuni barang yang bakal dibawa, tentunya punya harus waktu. Nah waktu itulah yang digunakan. Umur udah 50, tesbih dia lagi di tangan, ya kan? Umur 50 istighfar jadi hiasan, umur 50 salawat jadi bacaan. Setelah hati diisi pandangan, karena bila hati pandangannya nang kada baik, maka kalimat yang baik kada akan keluar dari mulut ini. Kada akan. Kita melihat orang, hobi kita memandang aib orang, itu hobinya kita. Kita ada pernah mulut ini melihat kebaikan orang. Si anu tuh untungnya mau hadir ke majelis, si anu tuh alhamdulillah wahini berkumpul di majelis. Kada itu bacaan kita. Malah hobinya kita mengungkit aib lama yang sudah terkubur di dalam tanah. Hobi kita tuh aib. Lalu kayak apa aja orang tuh baik, malah aib orang itu yang kita suka sebut, suka kesahkan. Mari kita coba untuk menyukai pandangan yang baik. Insya Allah keluar kalimat-kalimat yang baik. Lalu hadirlah istighfar, hadirlah salawat, hadirlah baca Quran, hadirlah zikir. Kenapa mereka mau hadir di mulut ini? Karena mulut ini sudah suci dan bersih. Tapi kalau kita paksakan membaca zikir, membaca salawat, membaca istighfar, dipaksakan, tapi muntung ini masih rigat. Kenapa jadi rigat? Karena hobinya muntung menguya-nguya aib orang, menyambat-nyambat aib orang. Itu hobinya muntung. Karena pandangan sukanya kepada yang kada baik di awak orang, melahirkan cerita di muntung yang kada baik juga. Malas yang baik-baik hadir di muntung. Salawat yang kita paksakan kada lawas kelapas, zikir yang kita paksakan kada lawas kelapas. Kenapa? Ini rigat. Ini rigat. Nah mari kita mencoba memberasihi semenyaan. Semenyaan itu sumbernya dari hati dan pandangan. Mudahan. Oleh karena itu aku diundang pengantenan, insya Allah mengkawa datang. Mun kada kawa, insya Allah tetap mendoakan. Kenapa? Ya karena memutiki. Banyak nang tertinggal, banyak nang balung tersimpuni. Bab syukur, bab sobar, bab ridha, bab husnudzon, bab tawakal, bab makrifat, bab sifat 20. Memutiki begamat agar permanen dalam jiwa dan hati. Belum lagi ibadah, zikir. Terus apakah kita kada bersilaturahmi lagi lawan orang? Bukan. Kita rigat, kasihan orang. Kita disuruh bersilaturahmi kalau kita kada mengganggu orang, kalau kita kada merigatakan orang. Tapi kalau kita rigat, kasihan orang, kita kada hendak orang rigat gara-gara kita. Kita kada hendak mereka kotor gara-gara kita. Bukan karena mereka kotor, kita lalu mengurangi begaul. Enggak, tapi karena kita yang kotor, kada hendak orang rigat. Itu yang harus kita tanamkan. Terus putus silaturahmi kita. Enggak, tangan kita selalu berdoa.
Memohon kepada Allah mereka itu selamat, beruntung, bahagia. Ini bukan memutus silaturahmi. Ini malah hal yang terbaik. Seorang yang di ruangan ICU dilarang untuk tamu menamu dan mendekati, bukan memutus silaturahmi, tapi itu cara yang benar dan terbaik dalam kesehatan. Bukan mereka itu memutus kita. Kita hendak beelang lalu kita dilarang untuk menemui dan mendekatinya. Bukan. Dia memang harus kayak itu. Dia memang harusnya kada boleh dielangi. Dia memang harusnya kada boleh ditemui. Kenapa? Ya kayak itu. Memang kayak itu. Bukan memutus silaturahmi. Bukan. Tapi malah kayak itu adanya. Kayak itu keadaannya. Apalagi ini di ICU, kayak anak belang, kadang mungkin. Ini garing, ini rigat. Maka dari karena itu, mari kita melihat alam dan kejadian, pandangan ini yang positif. Jangan langsung memutuskan, menilai yang negatif. Menganggap orang memutus silaturahmi, menganggap orang kada tertahu lagi, jangan. Jahatnya pang kita. Langsung memutus, menilai nang kada-kada. Pertanda hobi kita ini memang nang kada bagus. Ya nang lalu pengoler berzikir, pengoler berselawat. Ya karena muntung masih rigat. Nah kembali ke tadi, orang nang masih lagi dendam, sangkal, sangit. Tuh kalau kada diobati, diselajurakan. Aku mitihi kaitan sidin ini, lalu aku marah, muak, benci, sangit lawan sidin ini misalnya. Dan itu bukan karena sidin, karena akunya hobi, bukan karena sidin. Bukan sidin kada gara-gara sidin. Akunya yang penyakitku kada ku obati, penyakitku kada ku baiki. Lalu bekawan melawan ini, memandang aib ini, kesini pulang mitihi aib ini pulang. Memang hobi kok. Jadi orang ini di kampung mana aja pasti sakit hati. Bukan gara-gara orang sekitar, tapi gara-gara hati. Nah, balikannya, kalau aku hobi melihat kebaikan sidin, kampung sini pindah melihat kebaikan sidin, kampung sini pindah melihat kebaikan, aku kada bisa masalah hidup. Orang mau kayak apa di lingkungan aku tidak akan punya masalah. Kenapa? Aku pikirannya positif, aku pandangannya positif. Tapi kalau pikiranku menilai orang nang negatifnya aja nang ku cengangi dan ku angkat ke permukaan, orang baikin ku tuduh ria. Orang bagusnya bersadakah ku pada akan ria, akunya nang rigat, akunya nang kada berobat. Lalu semakin naik penyakitku, semakin kumuar dan benci. Padahal kesalahan si bintu sudah hilang, kesalahan si bintu sudah kada ada lagi. Cuma akunya nang garing bebangan. Nah, kada sadar aku, kada nyadari. Lalu timbulanlah penyakit nang lain. Ya nang timbul jakanya kesehatan atau komplikasi. Masuk pulang hasad. Hasad ini aku sudah menyangit muar lawan sidin karena aku pandang aib dan kekurang sidin. Sidin dapat nikmat, aku makin muar, makin kada terima. Pak Haji anu naik haji bungol, Pak Haji anu umrah pulang bangsat. Kenapa? Karena aku kada terima. Apiku menggelugur terus. Semua satu karena pandangan. Semua karena pandangan. Nah mari kita artinya membujurkan pandangan kita. Itu yahmilakal hikdu ala an tatamanna zawalan ni'ma'anu fataqtamu bi ni'matin nasabahu wa tasurru bi musibatin in nazalat bi wa hadha fi fi'lil munafiqin wa sayati dhammu.
Akhirnya dendam sangit yang membukut di hati tadi membuat aku saking aku muarnya apa nang kuucapakan mudahan ya aku hilang nikmat sidin. Nah itu dah nih muntungku jadi biasa berucap kata yang kurang pantas, kurang baik. Nah jahat riget sudah sini, riget yang tak terasa. Buktinya akhirnya suruh dia salawat hadir ke kita, suruh dia zikir hadir ke kita. Kenapa ngeriket? Nang aku suka bacaan dan ucapan, ya Allah mudahan dapat bala, ya Allah mudahan dapat musibah. Kada lagi di hatiku, kada lagi di muntungku nih hadir ya Allah, dan selamatan kada lagi. Kenapa? Ya karena hobinya aku itu tadi, yalah jahat. Dan pertama beginian mun kada tapi penting baik begana di kelambu di rumah aja. Kenapa awak ribet lagi? Kada ada orang, kita kada membahas sidin kitanya, bukan orangnya, kitanya. Mandi dulu, bebersih dulu. Itu ada satu umat. Nah, yang kedua hasad satu. Kedua ayaziza ala admaril hasad fil batin wa yushmita bima asabahu minal bala. Bertambah-tambah hasad buktinya yushmita bima asabahu minal bala. Kahimungan bilanya orang nang kita muari tadi dapat bala. Nah, himung pulang. Penyakit hanyar di hati, himung itu di hati, keselukutan lagi hati kita, hilang sifat kasihan, hilang sifat maras, hilang sifat kasih sayang. Kenapa? Hikit tadi hancur dah, kota hati sudah terbakar, nang muncul malah kuburan, bukan kota, bukan perumahan, tapi kuburan. Apa nang muncul? Yusmita, kehimungan kawan nang tadi dapat musibah. Afalis antahjurahu wa tusarimah wa tanqati'a anhu. Nang ketiga malah kita memusuhi, memuari di muha, di awal, ya kan? Coba betapa Rasulullah itu hendak jadi Mekah, tapi diusir. Kenapa? Rasulullah tidak hendak meninggalkan Mekah, tapi diusir. Bukan karena beliau benci dengan orang Mekah, lalu beliau hijrah ke Madinah, bukan. Bukan karena beliau memandang orang-orang Mekah jahat sama beliau, lalu beliau hijrah, kada. Beliau diusir. Allah pun menyuruh inna ardi wasi'ah fatuhajiru. Bumiku kada sebutin, cari nang lain. Ya nang hijrah ke Madinah. Kada kawa lagi. Terlalu jahat orang Mekah lawan Sidin kada apa-apa. Jakat ada Tuhan menyuruh kada berjauh. Han saking tahannya hati Rasulullah. Tahan karena apa sih kan diludahi sudah hari dipikirkan orang menak dibunuh orang tuh bilang tiap detik, tapi ada apa-apa cuma Tuhan nyuruh. Sudah sadar. Nah jadi itu bang yang harus kita coba untuk menghilangkan pandangan nang kada baik itu awal bermula keselukutan. Nah, jadi ngatakanlah aku bepadah bedahulu. Nah artinya kada pang minta pengertian karena aku kaini pang mengerti kah ikam kadakah ya kada masalah juga. Aku kada kojo memaksakan. Ya Allah, cuma sekadar mengungkai, artinya kada juga kamu harus mengerti atau kada. Seandainya jakot tadi kada, tapi saruan penganten. Karena apa? Ya karena basi simpun, karena anak basi simpun. Tapi mun ada datang ya datang.
acara-acara juga ya kayak itu juga iyalah nak besi simpun iyalah kenapa mau kedingat lah lon mati maka berataan mati jangannya kita nih. Dan kemudian lagi kepada jamaah itu ada di streaming kawa di download di Play Store aya kah jujur-jualannya mata kok itu salah kana Aswaja Lab dibuka Play Store apa Play Store. Nah, pada hijak lawan kekawanan tak kalau anak melihat streamingnya atau siaran ulangnya di situ banyak pengajian lawan kada bercampur napa-napa nang Aswaja Lab tadi. Kalau nang bercampur nih ngalih buka pengajian almarhum guru dihiganya orang berciuman. Nah ini nang ngalih ini maka kekanakan kita niatnya hendak melihat pengajian cuma pina kepingin nih nang pina bagus dihiga nih lalu memicik kayak juga set jar oh lalu nah makanya kekanakan halus. Nah, iyalah. Lalu kada bagus jadinya, ya Allah, lalu kada baik. Nah, itu tah. Dakamnya tolan kawanan. Kenapa? Karena mereka niat membantu, menolongi dan jamaah nang lain juga nang kada kawa turun kawa melihat gitu nah, kada kawa kasihan turun, kada kawa hadir. Ada nang bagawi di aras, ada nang bagawi di langit pertama kayak itu nah. Jadi paksa membuka streaming streamingnya lah tagur lah bila salah lah ya bujuran tak aku kada bisa bahasa kayak itu. Kalau nang urang rancak di diskotek nang bejoge-joge itu apa ngarannya? Oh tripping lah, kada streaming dah. Tina wajannya sama. Nah, iyalah.